Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Qui sul mio canale, io sono qua sul like e blocca Se ho partito in ritardo, sul server di park e craft Oddio Ho voluto prov... Porca troie Ho voluto provare questa modalità E sostanzialmente Oh cazzo Minchia voglio E ho voluto provare questa modalità Sul server di park e craft A porca troia Vabbè Ok hanno vinto Perfetto Ok Ma che cazzo Ah Polly Una villager Si vabbè Oddio Porca troia Nice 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 Me ne mancano Quant'è 250 Ah no Ok Quelle metri che mi mancano Mi dico fortunato Che non è poi così fortunato Come cazzo lo fa? Il parkour Il parkour Minchia voglio Minchia Si va bene Si va bene Come cazzo ci passa questo? Ah Bello Si Mi sono bloccato Amico Amico Si ma come cazzo si fa sta cosa? Dai Vabbè Vabbè Va vaffanculo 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 Oh mi metto l'armatura Può essermi utile Che cazzo mi serve La intestana Vabbè Vabbè Oh Cazzo Eh si vabbè Bello E ora Sono imprigionato No vabbè Sono un coglione Sono un coglione Sono un coglione Si vabbè Hanno finto tutto No però Non sono l'ultimo Sono tipo Quinto Yeah Ora mi sentirete di merda Perché non ho impostato Né volumi Né niente Cosa ho acceso Qui Il Condizionato Il Fa caldo Si Aia Bastardo Cazzo Vero Eh Boh Boh Eh Si sono lucky block Abbastanza scrosi Però Effettivamente Fatti in vanilla Comunque Quindi Yeah Oddio Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Dai ma che ti ho fatto Che ti ho fatto No e no e no e no Porca troia Oh cazzo Oh cazzo Oh che palle Tra parentesi villager che fappano Fapponi Sono incazzati Sono incazzati Ah no Non sono incazzati Sono incazzati Micia Voglio La regnatura Madonna Madonna Sant'Benedetto Aio E vabbè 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 Sì Certo Certo Aio Oh Lo uccise Aio Bastardo Che cazzo C'ha quello Zombo Che cazzo C'ha quello Zombo Pezzo Di merda Eh sì Fra 130 secondi Finire la partita Io sono dietro Ma che povera Fuck you C'ho paura C'ho molto paura Comunque Dove dire Questo server Mi piace veramente Tanto Sì È carino Park e Craft Ricordiamo che È il server Dove è stato Il Dove è Cioè Il più grande Server in Italia Il secondo server In Europa Nice Sono Primo Puka No Ah no Non sono primo Fare l'impresa Inventare Niente Quindi da Denonotazione2 è tutto Questo è un video Così un po' a cazzo E Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti